Seo cuid gan na scéalta is mó a bhír Tuairisc an teachtain seo. Curú ceisteannaí an stormant faoi bhaoinú chunar na Gaeilge a bhaoine se hasamh na heagraíochta faoi éireann aontaithe. Dúirt an tara pobl Gordon Lyons le Timothy Gaston ón TUV nach gaitir an targad a thugtar gan chunra a rudabe seachas cuasaí teanga. Dúirt an talamh pára go déir ag cógáil a reachtáiliú im lear clia go bhfuil leatrom a dhéine ag an meon aontangach atá ag cumann dyslexia na héireann i le chóras díolóntaí na Gaeilge. Bhí pléamórán ar chóras na níolóntaí ag an gcógáil réiteach. Duine duine go óránathe móra na héireann de láras cín ar tlí na féisine an teachtain seo. Bhí si ar dhuine go bhunaitheoirí an manaceol de Danan. Bhí an taoiseach Micheál Martin sa teachbán in Washington láile pádraig le castáil le huachtarán na Stát Aontaithe Donald Trump. An cogas sa meán itheir ba bhó thar an caint ag an ócáid. Tá Tuairisc ar an suíomh faoin grinniú idir an bheirt cheannairí. Agus bhí muinte na Gaeltachta ar na sráideanna ina géalta le breanú a forráidí na féile pádraig an teachtain seo, agus bhí grionrafadóirí Tuairiscán le pictar gan cheiliúra áil. Tá gealúirithe ang ó cheantrach i Gaeltachta ola, chonacht agus na món ar an suíomh anois. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc.